Nos a cuminsa cu e habrimento di e siman na San Nicolas aki. Nos tin tres localidad si, y tur aña nos ta purba di pone un na atencion di pueblo y cu e siman di enfermeria. Awe nos a habri e siman cu cantamento, nos a lanta bandera nan y nos a zorg tambe cu tur hende haya algo di come y bebe, y e resto siman tambe tin actividad. Di e 300 hende cu nos tin cu ta traha na Saba, 200 ta den enfermeria y eigenlijk nos ta bezig ta wak tambe ta pa nan haya mas educacion sobre e peso di cuido ta creciendo. Loke ta pasando aki na Aruba ta, nos tin loke nos yama un vergrijzing hopi grandi, cu nos ta expect na Aruba cu dentro di 20 aña e cantidad grandi nan ta bay ta asina grandi cu no tin hende pa cuida nan. Un cos nan cu Saba eigenlijk ta haciendo caba desde di un poco un 10 aña caba, ta zorg pa hende haya un nivel di onderwijs, unda cu nan por hasi mas cos pa cu nos grandi nan. Antes, ora cu grandi ta drenta, e por cana. Awendia, ora cu nan drenta, nan ta of nan ta drenta den riba un cama of den rolstoel. Y e complexidad di loke nan tin di malesa ta asina compleho, cu mester tin hende di mas nivel pa yuda nan. Loke mi kier bisa na tur mi trahadornan cu ta den cuido, nan ta haciendo un trabou di un alma asina grandi, cu un cariño asina grandi pa nos hendenan. Ora bo wak nan cu nan ta bezig, cu nan duna nan cuminda, cuida nan. Nan ta di un tanto amor, hopi di nan ta trece hasta cosnan di nan cas pa hasi e bida di e cliente mas agradabel. Y pa esey, mi kier agradeci nan. Esaki ta E Arubiano, e website.